Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, ken agadal iti malem ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't nga minan ti pagpadaitan nyo, nanang. Wen nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantalon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Adapay mo't anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss. Matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Ijay ka di mangibangon iti negosyo na ijay kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka dagiti dadduma. Iso nga ado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan dagiti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumbang nga maisagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y abos. Saan akas ka dagiti dadduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae. Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y lang tilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abasto, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Tayjay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo iti naudi hinoldap tayo. Imbagla kiti ta i-dispose tayo adda gusti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing mo't tinanggatang. Tapi nagsisina da adda gusti makina na. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga muna. Sa damanan imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manan ti imak ang makaigam iti pirak. Adda tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kanawan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumuad iti kurba. Agipatulit tayo iti datakkel abatong tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ita, masidagan ti kotse. Adaytaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito. No di mo kayat nga uludan da ka.
Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kaya't apakanan kay di bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita, palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanuwalit na. Tapumanaw tayo dito eh. Siya kunti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan. Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Paraag. Ada bakan ti atugay ti silag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadik lang tapno sana makariing. Naka-uniforme ti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo. Iti syudad. Nahold apak. Inala tati kwarta. Kanya, ay, tinang manalilawon. Nawag ko tam, bumabay ka. Agpaiso ti ibagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to pa'y kwartam. Iyakat syudadan ti pagbayanap. Trevor! Isartang mo ti boss! Mababag to'y pasayarong awag ko tanaw! Agpaiso ti ibagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapay marikap ko adara ni. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang arudan kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka ija syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya, bayadam tiplete na. Dandani tayo, iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At daman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka dito ilugan. Ha? Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kumay. Ngam awan gayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalakati panangala tayo iti kutsi. Tanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan nuat na umaya tao, wanulugan. Muray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunakmanen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan kakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagak. Para! Sige, manong ha. Dito yakon. Awan mo't babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, manong. Agyamanak manen, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, manong. Sige. Sir, anya tinapasama kada kayo? Dimsaag kayo mat iti taksi.
Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mati sapatos yo. Nahold apak. Inala da pa'y tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya? Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramiden iti dakas, sir. Mapanak agpa-doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat iti ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo amapan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pang iba unakin ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagip yung kaditi rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap itilugan niyo, sir? Mayroon pa ag titumboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiruken da ti awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Nailisi ak ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo, ako nada. Dakkalapag yamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayan iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apaya pa ulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwartana. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apa ulugan di konduktor. Dayta nga rudgat, nanang. Naasyanak kan kwa na. So asya kung tinang bayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdasa agad na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Inala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am-am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay nga min alimugan, no awan kwartana. Friend, mapan ka no ija syudad. Ngam na hold up. Inala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tat ibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbaga na ana hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada, mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pay. Sa dinuti ko na yu papanak, sir. Mapan ka iti kabisera. Amuem no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di timaris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Wen. Tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumrek ka ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaam no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na,
Agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti pa nagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpet nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunag? O sige, tayo naksabtan. Ited ko kankwana ti menu. Sir, adto'y ti menu apagpilyan nyo. Agyamanak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Pero iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Sumagmamanumat tan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito'y. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan. Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat na damagan tinagan na. Ang nataar, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo ammo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga agpaiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Ang itala ang anakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat anakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso anakipicture kan ka. Siguro, kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ama pasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman bot-bot ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant ti akin uniforme iti impabirok yo, sir. Anya restaurant? Aguray tairwar ko tila dawan ti babae anang serbi kanyak iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayan iti pletek. Iso ka di, sir. Ay na, nagpintas. Plano kasublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant ken lokasyon na. Ipagamatagos. Iti da ito nga oras. Amangan no awanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan ket aldaw pay mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal. Apay anataranta ni Sir Arimwar. Amangan numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen. Kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha. Ni, napintas sa babae. Plano kasublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan ngarman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Amangan numapan nala ang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha?
Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawon na asaan ka apasalsali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Agen-rollak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wenno bakery. Sapay kuma, tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko adda mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikasken ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manen asaan tayo pa'y abumaba. Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, adu pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lata ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw. Kanawan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga syudad. Tagturong mo't iti syudad tilugan na idi pinasardeng tayo. Andan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang ti saan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man nga agsweldo tayo, agen-rollak manan. Kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analaing ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakitak mat to no agadalakpay. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinangi-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin aserkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. At dalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalas tayo. Datayukit di ti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad, ngam tinaturod amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Taadala taglabas at tao kanlugan iji nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manan iti mabiit. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? Wen, dahita ti kasapaan na customer itaabigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko, ana. Tadabit aramidak di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. At ito'y ti pakasaraka kin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samet. Pinasapol na ka di? At ito'y tiladawan niya anuan.
Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando, ngam nakasapatos ka iti na silang alalad. In-report kong dagiti ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Aramatam mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rod ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki anang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, Idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan, bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnagan iti Leon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan iti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay, adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakadi iti imbagak. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Angam, addamat kalintagam. Wala. Agurderak nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito ah. Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapul kanyak. Ti uniformek asuot ta tinagserbi. Tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso a pinasapol na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na payla dinamag idi ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos. Tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka din, anak. Wananang, adalabasit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit laang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayananang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong yo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong yo. Kwa, madanagan aklaang nanang. Tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko no kayat na ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom, no agmalmalom ka nga agtrabaho. Angam saan mo,
Taagadal kamot iti malam. Sa di na pagadalan tinagin Roland. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumrakak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Owen, sir. Narawam akon iti rigat. Angam, talaga amarigatanak. Taado dagiti rumbang nga isambut ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangig mo. Nangirwar kayon sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makaamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Amangan na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko apulis. Tapno sigurado safe kayo. Masapol nga ada akanayon ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naanama panijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka nga minijay. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandaniak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasikan ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jaklam mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na kun iti restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawak. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang wano kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo. Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damot ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang,
Napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Ah, saan nga ta nga iso? Ha? Adda ka di mabalinday di alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Ang imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na, no iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di ti intedyo, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako nayo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Ah, kaya tiyo asawan? Di na amo, abinayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid di ti tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na. Idinto tati imbayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, ti di da tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwag na dan banag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awan tagdagi jay. Ngam nagalis ti biag da. Uray kasano ti kinagalis da. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga aramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnaak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayuna no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira na la siguro. Adamot boss alimabas, edi pinanawan dakdag iti amanagdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Amang ano inalada pa yan. Agpakadak sapay do ti restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat ang maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturposa? Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Angam no di na kayat? Kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. No masawar tayo ti mall,
Mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, nuan niya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga adda mabalin tayo apagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo apang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. At daman damagakan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagakan ka no anya lagi ta akayat ti babae. No, siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita ak man iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti Master Key. No adda kursunadak ako, tse. Iso ti pangaramatak iti Master Key. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing, maditidakkel alugan. Tas saan tayo ang mayunag iti nalumang asyam. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agururay tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalat tamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalok iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursonada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kayat ko nga arman na di abalasang. Ha? Uray siyak, sir. Kat addamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. Adda amin ken kaakarbengan. No asino ti sungbatan na kanata. Iso tinagasat. Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dagiti agarem ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapan tayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Ayun, kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak atangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasaw. Na. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anap ang lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kayat ko nga ron adamagan.
No talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ang mga noda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Ay, adadaget ibak nang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron. Kasanon nga awan bakante a pagparkingan. Ha? Kasla pumanaw ti may sa alugan. Wan nga paiso. Urayin ta makapanaw. Tayo dyan ti pangiparkingan tayo tilugan. Sige, sir. Dajayan, nabakantyan tinagapuan na. Nakamask kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawan ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, pataya bungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili agsubli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Pataya bang nga rudan tilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasit ti lugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay nalamang asyak. Wana, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti lintag. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan ti lugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti pulis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sa bali ti paglakwan da. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek. Apaglaklakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin iti lugan. Umayayon kada tayo ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat ang nagpukaw ti lugan ang nakaparking ijay. Ha? Napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw, naalad dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos ti lugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanak iti presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kanag iti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot.
Nalabit. Hanggang saan tayo pa nga amo, no isudawan saan. Nagpakita ka di kan kanya kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Ang kunamot nga iti kalabas, kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakita ken ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir. Malading itanak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin da iti apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan karagit yung masaknan iti kabangibang nga lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo no kasta, sir. Adda singasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan nagiti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka iti kabisera. Ibagak nga da kanu umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglimang da kano. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantantuman iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant ta pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo ama panijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mo't ngagtrab-trabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, wan gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Ang boss mo't tinangibaga. Apay kumasaan mo akayat. Kadwak ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunadam ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, ng adda kanumot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't ten nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samot daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samot ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayem? Madlaw ko kat. Adan samot sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta ka pa'y tadarami da kija kusina. No apay mat.
Asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi matla umayan dito eh. Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam kaditiin singasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Oray adayo. Ta sigurado nga awan dakas sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga tati pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa'y. Amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tamangan no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Dakasan! Dandani ka man ang mapanidya pagadalan niyo. Wen gayam, adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, sakbay ti sarak mo ija pagadalan. Ag-research pay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nulakat malpas ko ti aramidak. Makaumayak manan dito intun bigat. Ngam nusan mo amalpas, kaawatan asaan ka asumrag. Kasta ka di gayam. Anya pay ngay, no di kasta. Agwari ka. Makitam ka di ti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Latan, ti awag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragragsakag, no Rex Latan, ti awag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awan na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad na kiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatam. Idinto ta ti imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Day tatidyak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo aka na panijay. Nagpamaranga ka kas maysa alakay. Nagsarukulang pa ya, tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala pulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matuin na mo sagot ko kin ka. Dahito'y ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayim ko kin ka. Kasapulan ka di pa'y dayta? Sabay ko mata saan mo apaayan.
Akas itisaan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti plete kiti boss. Gapulang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mo ko na. Awat ti sagot mo. Agyaman ako na Juvie. Apay asikat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na. Napintas agasa ti umasidag. At pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masigurado ka mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master kita yung. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan day nang runan no nakaparking tilugan. Hala, darasem. Ang mga no makapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti master ki? Awan mo't dito yan. Anya? Awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapankan samat iti pagadalan. Makitak namin ti libro kan papel na nakadisoy ti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napana ko ni Jai, kat saan mat nga sidag? Alakit din. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa balit agparparik na kanyag. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo adayo ijay tanapanakon. Sige kiti. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma ha? Sa bali ngamin ti agparparik na kanyag. Anya ka rin agparparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amangan nadadakis ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapanidya syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagdanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay nga biyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Addaak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan tilugan? At ang amin inawagak nga umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Dagiti amok apan nakabagi tilintag. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngem kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan tilugan? Di takalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tatapay awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mula ang tinapasamak kadata iti ubingta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kasla-kastan. Iti pa'y abay ti may sa alugan. Wen, idi kwan. Nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaay
asita naglinglingan iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Uwin nga rod. Inguyod dya may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapi manaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakkalapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasaan mat anatumba. No saan ada please? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikutim bagayo atong boy. Kunayo nga dadakkalapiglat na. Nalagip mila ang tinapasamak idi ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Nukasta. Dito iti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di may sa, adda dakkalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi ang nagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwana kat inlugan na iti lugan. Nukasta. Nabayag na rude na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Wen, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wena, boss. Agbusog tayo pa'y nga umuna. Sakbay amang itaray tayo manin iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mandal a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisin, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarikmat kotse manan. Ti imunag atumboy. Uray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Titumboy. Sa naroon mga madlaw na ka? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko titumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti CR. Adda awagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Amangan numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangak. Ang mga nadamanan pinaltugan dito eh. Tangiwat mo kunag. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Agnernerbiusak. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay CR. Hello, sir. Wan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damadlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madamat ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basak man. No maitad yu ti kananda. Saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lindag. Narigatan. Ang mga nu'i hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy, taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kas labim sagkamat. Basam, ngam saan ka nga agpadlaw. Tanangam ti gunay mo, friend. Ato iti cellphone ko.
Mabutangak. Inak pa yung kusina. Dinardarasan ni Blessy ti Pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igid. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayo ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no bakdor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawaan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Adda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At kadi mapasamak a pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatalugod. Awan mapasamak a pinaltugan. Mabutangak, sir. Amangan no may raman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasang ni Jovi, taumay dito'y. Diyak mabalintag pakita ka nagti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapan iti pag-adalan? Gapo ka na kita managdakdakas. Ina, sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Addan na iti pulis itirwar. Ala, sinyasang mo ni Jovi. Abangan no may sagmak. Ina, mabutbut na ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito. Addan dagiti pan nakabagi tilintag di tarwar. Husto tinagparik na kin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbaga maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy anak pipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa nga nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apeng adda kayo ini, ti ayan nagti nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din nagiti dadakkel mo. Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nila ang nanang ti kadwak iti balay mi. Hulila kagaya man iti ama. Isumot la working student ka. Asino kayo anang tutok kada kami ti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy. Asino kayo? Apay a pinaturungan da kami iti paltog. Awan ang tingnan di dagas nun diyo kaya tabumutak ti uloyo. Ha? Patulungan na kayo nagdipaltugmi. Na kayo ang managdagdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Nga ruda, anya ko mga itibasol mi. Nagsingpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang nagiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana. Rejayan, napusasan amin ang dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan da kayo akarnapar. Sika? Wah, saan naglakuma nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak sakbay ngin nalay tilugan ko. Iso aday ti matiramanam na. Anay ko. Ikatam ti pusas ko tag dinanog talangan. Naturad ka lang, ta nakaposasak. No dinak pinalaki di. Saan ako maanawanan iti puot. Sige sir,
Ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. At dapat do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan itidakkel ti rupa na itatumboy. Nasaba kamot ita, anak ko. Jak nakapan iji pagadalan, nanang. Taad da managdakdakas anapan iji pagpapaayak a restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas na pasamak kada kayo. Imbaglakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti am muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawas na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas, anak ko. Mariknada itanti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti dadumang agtestigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi, Sir Rex. Awan mo ti mapasamakan ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano na rumorda, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan nakita yo apin naltugan? Kat adda na tayo kunayo. Opisyal kanugayam. Iso nabayagan ang wanted da. Agpampanunot akpay, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sak ti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mo't ngagsaksi. Tamay sa akmet ang nagdarong. Ay, kasta gayam tinapasama. Isu nga ita. Natiliwan dagiti ang managdakdakas. Nasayaat mat nga rod no kasta Kat kasapulan pa iti dadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di day balasang ko. Kasla napatugunay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha? Agsaksi? Sino ti saksyan na? Balasang ko. Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby, basang. Adapay nga minijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadon samot ti agsaksi, no maipapan iti kasta abanag, balasang. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili agsubli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Anya ka di ti imbaga ni Joby, may papan iti day taabanag, balasang ko. Adapay nga min ijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadon samot ti agsaksi, no maipapan iti kakasta abanag. Imbagamot kit din ni Sir Rex, nga iso ti makaammo. No kasjay amapan kami iti korte, nana. Amangan mo't no addamadi nga ibunga ti panagsaksiyo. Uray siya kat kabutang kumatiag saksi, nana. Ay, damagag tuman ka ni Joby no umanugot. Ay, no, siyak. Jak lakit di kayat. Uray siyak mat, nana. Jak mat kayat. Amangan no maisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. Adda tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uri kumaano damat pagsasangwan tayo dito'y nga arak. Uy, angam. Kasanon tinagado a kwarta tayo di hideout. No ngay adama pa ni Jay. Uy, Sudan natin may ranaw diti nagado a kwarta tayo. uray kuma. No adda mayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. Adda nga tamayat ang mapasuksukan, boseng. Day tangaron tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasana ko mangarod ngay. Adam amam, kit kabusol tayo mo tila.
Wow, peste kit di ti kastoy. Kasano nga agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. Nung dama ka pa ni Jay Hideout, maalagalakit din tiyado akwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Jovi kan blessing agsaksi, intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib karti ebidensya no agsaksida. Opisyal hindi tinakita da pinaltugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas. Sigurado ang malungsot da ijay pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Amangan mat, numadi ni Jovi, tawan kadwana. Dahita ita tirikat na. Sana mabalin na pilitan ti may sa at taong agsaksi no di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi, kontra kadakwada, sir. Awan sa ngaminan ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sabali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mat ana iklos ti kaso? Saan ka day, sir? Dahita mat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ang managdakdakas anak ko? Ang mga nubalsan da kayon to. Sino tinang ibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa'y ti panagkita mi. Naggapuak ngamin ija pagadalan. Kinid daw kano dayjay Rex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas. Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da iti kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin kan ni Blessy tinakasaksi iti daydi a pasamak. Delikadong amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talata tinakita ta. Kasano ang magunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan ka di ngad-addaan nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat ang mga nuad-adupay ti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured amang ibaga iti pudno a napasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka? May mayat matlaang no duwata. Numabalod da iti tungpalbyag. Didan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayam? No agsaksita. Ken no agsaksi pa'y dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Kan hinoldap da. Tungpalbiag nga ta, ti pagtungpalan da? Sigurado da ita, gayam. Tanadagsan akaso ti agpatay. Agkarnap kan aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal da gijay. Intamanin di kabisera. Allukuyin ta dagiti duwa nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir? Kasapulan pa'y ti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga allukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Diyay kuma malungsot da ija pagbaludan, sir. Pangasiyo, taagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi. Talagang agsaksiak. Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka? Wen, Rex. Tapno magupad ang timadi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayo nga agtitinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawan kay ti kinaturid mo.
Dakkel ti may tulong ti panagtestigom. Tapno sana makalisi na gidi managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakan ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagiti ang managdakdakas. Apitan damat ti bunga ti mading nga aramid da. Umadaning tipan na kabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. Naawan lakit di tagsaksi. Nalaglag antik kaso mi. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naala da alugan iti puder mi a kinarnap mi. Iti mo restaurant tinakatiliwan mi. Kumaa, numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa'y ti inleming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masintensyaan kami ang makulong iti tungpalbyag. Inton makalisi kami. Balsen minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwam nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi? Agtultuloy ti kinadakas da. Adupay ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo. Ikararak tayo, nanang. Dua kami matkan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwami ni Rex. Aganad kayo nga rod, anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaag nga agbaligi kami, nanang. Husto mo tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kad isukunan ni Rex. Wananang, mapan ije restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyahan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da, iti nagsaksi dagiti dua babalasang. Imbag ta nakontak ti pulis nga akin eggam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada dito Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy, nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan. Nga iso mo ti imbaga ti nagdarom, sumagmamano atawon ti napalabas, sir. Iso ang nalakadala nga nasentensyaan, nasaan da makalibak. Adda pa'y dakkalapiglat iti muging titumboy nga imbaga ti doa babalasang. Wen nga rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan idimunti dagiti managdakdakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramiden ije balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkarak? No di kat sika. Kayat ko ama-am-amu ni nanang mo. Basit lang ti balay mi. Uray jak nakita ti balayo. Masigurado kadakkan. Ure basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na. No bakas amang dangaran ti agnaed. Unay matabakasan. Adaya magkasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasap kan gayam. Nasyakti si ka. Saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sapulam apang managnak ngay. Taga syudad. Ngam kanayon nga umay dito'y restaurant. Tapno laang makita na ka.
Ang mga nada sa bali ang negosyo na nga asikasuan na diti kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaan. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan tinabat-bati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anyamat ti kastoy a pagbaludan. Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanan. Oh, Kamusta amat nga tam ni Chataw? Ikayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, wawan pa'y arak ito eh. awan nga ta tinangala iti kwarta tayo iti hideout. Kasana tayo pa yung maala. Kat itong palbiyag mo ti ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Uy, Imatay tayo pa. Nang rape tayo pa. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti supapak ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag. namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Ah, Awanak ko iti pagbaludan. uy, ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pa-reserve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Para iti dua tao. Paikam to iti dekorasyon, tagbayadak. Diyak maawatan, sir. Apay nga dapay dekorasyon. Agproposa ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalay sa amin. Masapa ak di tanubigat. Umuna ak ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni Boss Me. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agkuyog kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. Adda agtumat ita sakbay ti alas 7. Saan mo nga ibagbagakin ko na ti plano, ha? Ariglado, sir. Gapo iti kinasayaat kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata nanang. Saan ko pa'y idi asinungbatan ti ayat na. Kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta a tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex? Nga agkalay sa kamin? Ne, apay ngay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan ang mangedeng. Tas ikamot ti makiasawa. Masapol ngamin ayuman ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak nanang. Imbaga na ngamin nga agkalay sa kami kanon. Ne, nakarikap mat ti restaurant. Nga saan mat anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasapa pa'y mat. Iduron mo ti ruangan. Tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka dito'y, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugot ak iti ibagbagam.
Makiasawa akan ka. Patayag bang ngarudan tilugan. Magnaka ijay iskinita abas siti magmagnalugan. Darasam! Inbaglakit din, tanaira na abas si tilugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay na lumong asyaw. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti lintag. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti pulis? Nga danalimod asyap, nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek, apaglaklakwanda iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo, tigundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat anagpukaw tilugan a nakaparking ijay. Ha? Napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw, naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanak di presinto. Tamuag no kasano di in report ko. Nadamot lang lidda karag iti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kanje kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo't nga agpakpakita? Angam ko namot nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitaken ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Malading itanak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin da iti apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayumandan karag iti masaknan iti kabangibang a lugar. No adda naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo no kasta, sir. Adain singasing ti may sa kanakwadang aramiden da. Tapno mapalabugan nagiti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera.
Ibagak nga da kanu umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Jak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da kano. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantantuman iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak napan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mo't ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ije kabisera. Diyak ko makayat. Angam, bus mo't tinangiba ka. Apay kumasaan mo akayat. Kadwak ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursonadam ti kursonada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, nga adda kanumot karbangak a mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Apay, asaan mo't din nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan matailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa nga min. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami da kija kusina. No apay mat, asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito eh. Orasan tapno mapantay di kabisera. Aramidam ka di ti insingasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan da ka sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga ta ti pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa'y. Amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tamangan no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangarot ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Da kasan. Dandani ka man ang mapanadya pagadalan niyo. Wen gayam, adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, sakbay ti sarak mo ije pagadalan. Ag-research pa'y ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta.
Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nulakot malpas ko ti aramidak. Makaumayak manen dito intun bigat. Ngam nusan mo amalpas, kaawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex. Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex. Mabalin ka di Arex Latan, tiawag mo kanya, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragragsakak, no Rex Latan, tiawag mo kanya. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad na kiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mo't daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni di syudad. No awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatan. Idinto tati imbayad ko iti tuition mo kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At da nakita ka nakapark ang nangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talagang umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Day tatidyak amo, agmay may saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo aka na panijay. Nagpamaranga ka kas maysa lakay. Nagsarukudak pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala pulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matuin na sagot ko ken ka. Dahito'y ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayim ko ken ka. Kasapulan ka di pa'y dayta? Sapay ko mata saan mo apaayan. Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti plete kiti boss. Gapulang iti basit an aramidak. Nagdakal ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mo mat ko na. Awat ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asikat ti agyaman. Rombang asyak ti agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na.
napintas agasat ti umasidag. Adda pagsayatan ti ipapan ko iti asida.